Hallo a wëllkomm bei Bewegung mam Molly. Du wëlls hei gär bei dem Video matmaachen? Dann denk natierlech drun dech un d'Corona-Virschrëften ze halen. Dat heescht, maach dat just mat deene Leit mat deenen s de och doheem zesumme wunns. Wann s de et dobausse mëss, dann hal mindestens ëmmer zwee Meter Ofstand vun anere Leit oder kuck datt iwwerhaapt keng aner Leit an der Géigend sinn. Wann s de houschten oder néitse muss, an den Ielebou. Wäsch der regelméisseg deng Hänn a sou weider. Sou, mir maachen hei elo e bëssen eng sportlech Aktivitéit. Dofir ass et wichteg, datt däi Kierper e bësse waarm ass. Op dësem Site hu mer verschidde Videoen mat engem klenge Warm-up. Ech géing dech enke bieden, op dee Site enke kucken ze goen, enke een oder zwee vun deene Videoe matzemaachen, datt s de e bësse waarm bass. An da kënns de rëm zréck an da spille mer The Floor is Lava hei. Sou, welcome back. Ech hoffen du bass elo gutt waarm. Wéi ech virdru scho gesot hunn, maache mer elo e klengt Spill, dat heescht The Floor is Lava. Ech denken déi meescht Leit déi kennen dat. Fir déi Leit déi et net kennen, erklären ech et eng Kéier kuerz. Also et geet esou, Dir sidd zu puer, zu zwee oder zu méi. Do ass et natierlech wichteg, datt der dat just mat deene Leit maacht, mat deenen der och zesumme wunnt. Dann huet der, hutt der een, dee seet, The floor is lava, da mussen déi aner oder deen aneren sou schnell wéi méiglech mat de Féiss oder iergendwéi ganz komplett vum Buedem fort. Dat heescht elo zum Beispill hei an deem Fall géing géing ech soen, ech wär deen, dee seet, The floor is lava, an da muss deen aneren zum Beispill hei vum Buedem erof an elo wär en zum Beispill safe, well en eben net méi um Buedem steet. Sou fir do ëmmer erauszefannen, ween da elo ufänkt an esou, fir datt dat keng Streidereie gëtt, kann ee ganz einfach Schnick Schnack Schnuck maachen an deen als éischt gewënnt, deen seet eben de Floor is lava an dann spillt der dat puer Ronnen. Wann wann der dat elo e bësse méi komplizéiert oder e bësse méi attraktiv nach wëllt maachen, da kënnt der elo zum Beispill nach dobäi maachen, da seet een zum Beispill de Floor is lava ausser de Stull. Dat heescht, Dir hutt zum Beispill hei elo e Stull stoen an dann de Floor is lava ausser de Stull. Dat heescht, ech ginn, ech ginn op de Stull an da sinn ech gerett. Fir dann awer ëmmer e bëssen eng kleng, soe mer emol, Bestrofung dobäi ze hunn, wier et vläicht cool, wann ee seet, okay, da maache mer Deen deen net an 10 Sekonnen eben um Stull ass oder iergendwéi vum Buedem fort ass, wat och ëmmer, dee mécht da 5 Pompelen oder 10 Kniebeugen oder iergendeppes wat der iech selwer kënnt eraussichen. Sou, wat een nach ka maachen zum Beispill fir dat nach e bësse méi komplizéiert oder méi cool ze maachen, ass datt ee seet, da mécht ee bësse wéi beim Twister, da seet een zum Beispill the floor is lava ausser de Stull. An du dierfs just deng Hänn benotzen. Dat heescht, lo hu mer scho rëm hei Stull stoen, dann de Floor is lava ausser Stull an du dierfs just deng Hänn benotzen. Dann zum Beispill, wat kann ee maachen? Et kann een zum Beispill sech, wann een dat hikritt, mat den Hänn um Stull ofstützen a just nach mat den Hänn de Stull beréieren. Da kann een zum Beispill nach maachen, dass een de Stull bei d'Mauer stellt. Mat den Hänn op de Stull geet an da mat de Féiss un d'Mauer. Dir gesitt, do ginn et extrem vill verschidde Méiglechkeeten, wéi een dat ka maachen. Denkt natierlech just ëmmer drun, dass d'Sécherheet och wichteg ass. Dat heescht, klappt net op Saachen drop, déi kënnen ëmfalen oder iergendwéi héich erop, wou der kënnt selwer eroffalen, well mir wëllen an dëser Zäit net, datt iergendee sech wéideet an dann nach muss an d'Klinik goen. Soss sidd roueg kreativ, maacht wat der wëllt, loosst iech e bësse Fräiraum. Dir musst net genau dat maachen, wat ech iech gezielt hunn, mee sidd selwer e bësse kreativ. Dono, wann der fäerdeg sidd, géing ech iech roden, vläicht e klenge Stretchingsvideo hei op dësem Site nach eng Kéier ze kucken, fir eng Kéier e bëssen ze relâchéieren, dass der är Muskelen net muer wéi hutt oder esou. Kënnt der eng Kéier kuerz kucken hei op dem Site, do hutt der e puer Videoen. Soss vu mir soen ech Merci, datt der matgemat hutt a bis demnächst. Ciao!